Oras madihita saluhutna amo kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus adorang so tabigi songon renungan harian minggama tapuka sudeu lauta marhite martangiang mahita. Mauliate Tuhan di bagasa partikenon di loso dope hami mamulus ari dungusal po kami borngin nyari. Dijagai hodo hami napea di bagasa podoman nami be jalahehe di manogot nyari. Noaing tangi honon nami ma hatam na badiai atong parbisuhi maroha nang pikiran nami. Amin. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus hatani debata di hita sadarion ima di hari Kamis 27 November 2025 ima natar surat di sadaraja-raja tolu bidusia jahama di hita. Di bahini lehoma tuna posomon roha napatas laho manguhum bangsomi. Asa huboto manirang nadenggan sian narwa. Aitung ise manatuk manguhum bangsom na marmulyaon disido sahana. Hamo kadongan omma tangiang ni si Salomo to debata. Ala memang di haposoon nai nungga dipabaki iba naga bisahlak raja. Molo di masa sinuaingon jok do masa songon leas do rohani jolma mangida akan aposo gabe sada uluan. Ido no bai satu sedarion gudang do penaso tarjalo rohana Bapak Gibran Rakabuming Raka gabe wakil presiden di Indonesia. Ala memang di piga-piga daerah dan piga-piga pola pikir saya dietong do naposo dang marbisuk. Saya dietong do naposo dang marparbinotoan. Saya dietong do naposo dang adong kemampuan na. Ale arsitektur pokon boido idauta lobi do si Salomo sian saluhut nai. Ido nombahen arsitektur pokon jala marhite tangyang non dang na asing dipangido ibana. Dang dipangido ibana hamoraon. Dang dipangido ibana hasangapon. Alay dipangido ibana do habisuhon. Diboto ibana do maol manguhum. Maol laho manibangi. Bangsa nagabe pinili ni debata. Manguluhon sada bangso na balga tung maceborasi tutu. Ido na ubahin dipangido ibana padonganion sa debata. So ni matong dibagasan ngolutta. Lam matoras jol masa sitong na naikon lam toras mapikiran na lam parangena. Alay di masa sinuaingon lam mataba umur ni jolma sahira na mula mo say sahira danak. Buasa pala dohonon nami songoni ala memang lam tabba ma umur ni jolma lam murah-murado hita margabus. Lam tabba umur ni jolma lam murah-murah hita marbada. Lam martabba ma umur ni jolma lam murah hita maracit ni roha. Molo ningot tikidak dana na jolo saunari marbada sore nai ngamardo ngabbe. Ale molo si saunari gariada adong madihala batak hata na mandokon pajupang di tanora narara mahita. Nalo pabuahon dungma adong hamatean asa boy si patamardame. Gariada molo tumpe ro hamatean boy doak kapino parna dang mardame. Marhiti turpokon neng idota songo diema pangiduan ni si Salomo. Laho manguhumi, laho manibangi, manangaha petau na masa. Ala memang molo diuduti di bagasan bidu na patuluhonon, Victor Roma dua halak ina, na marbada ala ni sahalak ianakon. Molo secara hajol maun, maul do manibangi. Nang songoni di bagasan parngoluan, tarlumobi di hamu amanami nanami nagabe na toras. Maul situtudo manibangi marsagi holong tu akayak ianakon nabe. Ditiki PCPC otomatis perhatian ikon tu akan PCPC do. Ditiki adong mayanak komuna neneng masuk tu bangku kuliah otomatis biaya ikon tu ibana do gumudang. Ido na ubahis si pata adong do pikiran ni akada dana sahirana so adil do natorasu. Ala memang disido dipangido habisuhon sian natoras. Dada boy ganu zolma laho mangasahod dirina nang pikiran na. Dang tuk pikiran ni jolma laho pasidukun akkahamolon na dong di perngolon na. Ido no bahen marhiti turpokon dipangido si Salomo dotong asa diparbisuhi debata ibana. Asa dipargugui ibana. Dang tuk kuguna. Dang tuk parbinuton na. Dang tuk pikiran na laho mangadopi akka na masa. Munutai do
siaman noengon buido ido tasongo dia tung macengiri ido no bahen mulo na masa pe adong pertikaian mulo tung pe adong masa perbedaan mulo nunga sahat tu meja pengadilan jota do isi namora ido na monang. Hukum itu seakan-akan dapat dibeli, tumpul ke atas, tajam ke bawah. Nang pesongoni hamok kadongan na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Saya anggia mamolotung piadong debas yak kita na gabi panguhum, berprofesi gabi seorang hakim, nang gabi jaksa. Naing maniak kita, denggam mamangido, habisuhos ya debata, molotongon hita songon salak na toras noeng, denggam maibana manguluhon keluargana. Malotung pa ibana noaing marpangkat di sada instansi nang kantor denggam memang manguluhon. Ala memang molotung ikon hagyok ni daging dona di pangasahon ni bana jala di ihut to ni bana sega do salhut ne atong hamo kadongan pangido ma pangurupyo se debata. Ati tung boy debata mangurupi hita. Datung adong na gabi tahabiari na gabi alotta molo debata do dongata nasa hamolon di portibion naik koboido tapasidong. Amin martanyam mahita. Maulate Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Di paingot to hami marhiti turpukon songon dia perdalanan ni ngulo ni si Salomo. Boy magabe si tirum may di bagasan ngulo nami. Dada hamoraon di pangido. Dada hasangapon ng hagabeon na pinangidona. Alay na pinangidona ima habisuhon na siya koy. Borak situtudo dihilalay bana laho manguluhon sa bangso na balga ima bangso na pinili mi. So nitong sipata di bagasan parangulon nami. Tung macemol situtudo hami manotuhon nang mamutuson akka na balga situtudo di bagasan gulo nami. Ubahin niya Tuhan dongani hami urupi hami laho pasidukon akka perdalanan ning gulo nami. Malutung pe gale hami sipata di na manutuhon akka laka ning gulo nami. Posrohanami, naikokodo na madongani jala margugi hok kami. Pasu-pasu sude ruas ni huriam, HKBP, natongon mangula sa turu tu akka pangulaan na. Pasu-pasu mana sude na niulan ni tangan na. Lehon mahay pason, nang las ni roha tujolanon. Mga San Kristus Jesus Tuhan nami asima roham bihami. Amen.